Ребенок сутулится? У него слабые мышцы? На весенних каникулах для ваших детей курс «Чемпион осанки» от Центра здорового позвоночника СИС. Диагностика, массаж и тренажерная гимнастика в одном месте. I know what's on your mind. We do this all the time. We fight and then we're fine. You know I'm yours, you're mine. Oh, mine, I'm yours, you're mine. Oh, mine, oh, mine, I'm yours, you're mine. Oh, mine. Why you keep on asking about my friend? Үтүө киэһэнэн, дьэ бүгүҥҥү кэпсэтиибит сис туһунан, тоноҕос туһунан кэпсэтиэхпит. Чемпион Асанки диэн. Оҕолор оҕо сиһин көннөрөр икки нэдиэлээх дьарык туһунан манна сиһилии барытын салайааччыны кытары Татьяна Антоновнаны кытары Никитинаны кытары кэпсэтиэхпит. Ол иннинэ билигин бүгүҥҥү кэпсэтиибит Күн сардаҥата диэн вебинар диэни сахалыы күн сардаҥата диэн ааттааммын, хайдах хаамыылаах буолары диэн ону билиһиннэриим. Бастатан туран Татьяна Никитиналыын билсиэхпит, кини үлэтин туһунан, бу кини компаниятын туһунан, туох компания бу оҕолор систэринэн дьарыктанарый диэн, ону таһынан кынньаҕар, бөхчөҕөр оҕо проблемата тугуй диэн. Онно инникитин даҕаны бу матыкатын кытары үлэлэспэтэххэ оҕо ханнык олоҕун устата ханнык проблеманы көрсүөҕэ диэн ити туһунан кэпсэтиэхпит. Ол кэннэ сис киин үлэтин результаттара. Кинилэр бу бастакы эрэ сылын маннык үлэлиир буолбатахтар. Ол иһин сүрдээх үтүө түмүктэрдээх, результаттардаах үлэлии сылдьаллар. Ол туһунан результаттары көрдөрүөхпүт. Ону таһынан сис тоноҕос кыһалҕатын психосоматикатын туһунан Мин бэйэм кэпсиэҕим, манна сырдатыаҕым, ханнык туох психосоматика баарын, манна миигин эмиэ билбэт дьоннор истэ олорор буоллаххытына мин күн тыгыйык диэммин, уйулҕаһыппын, уйулҕаһыт быһыытынан үлэлээбитим төрдүс сыла. Ол иннинэ видео эйгэтигэр үлэлээбитим, ол иһин дьэ бу маннык биһиги билиилэрбитин, үөрэхтэрбитин, дьарыктарбытын барытын видео көмөтүнэн тарҕатабын, үгүс киһи болҕомтотун тардабын. Уонна дьэ дьарык условията, сыаната бу Бөлөххө олорор дьоннор сүрдээх элбэх киһи ыйытаҕыт, сыаната төһөнүй, туох условиялааҕый, хайдах туох түмүктэри ылыахтара диэн дьэ ол ону бүтэһигэр этиэҕим. Уонна бу вебинар бүтэһигэр дылы олорбут дьоҥҥо анаан чэпчэтии баар буолуоҕа. Тоҕо диэн бу маннык бу дьарыкка чэпчэтии 24 чыһыланан бүппүт эбит, ыам ыйын 24 чыһылатынан ону бу билсэр буоламмыт, кэпсэтэр буоламмыт, өссө дьоҥҥо туһалаах буоллун диэн уоннаттан Манна бириэмэ анаабыккытыгар махтанан тураммыт, бу киэһээҕитин анаабыккытыгар махтанан туран, түөрт бырыһыан чэпчэтиилээх промокод тыл баар буолуоҕа бүтэһик бүтэһик кыл олорбут дьоннор инньэ гынан барытын истин, билин-көрүн уонна этэргэ дылы эбии лишнее билии кимиэхэ даҕаны туох даҕаны куһаҕаны аҕалыа суоҕа уонна биллэн турар син биир бу манна бэйэҕит эмиэ интэриэстээх буолаҥҥыт бу вебинары көрө киирдигит уонна ютубунан да көрөөччүлэргэ эмиэ этиэҕим бу ютубка запиһа тахсыаҕа бэйэҕит эмиэ интэриэстээх буолаҥҥыт бу теманы интэриэһиргээн истэҕит. Уонна дьэ бүтэһигэр бэйэ дьарыгын сайыннарыы туһунан бэйэм иһитиннэрии оҥоруоҕум. Татьяна үтүө киэһэ. Аха, Татьянаны холбуоххайын. Үтүө киэһэ. Аха. Вебинарбытыгар 26 киһи билигин быһа эфиринэн олорор. Наһаа үчүгэй барыгытар. Аха. Билигин бастаан бастаан билсиэххэйин дии сэрэйдэхпинэ то бары үксүгүт туохтар буолуо төрөппүттэр ой 35 киһи эбит уже хэп төрөппүттэр инньэ гынан манна хоруйун эрэ оҕолоргут хас саастаахтарый хэп төрөппүттэр аха оҕолоргут хас саастаахтарый Хас саастаах оҕолордоох төрөппүттэр Татыйык уолун көрөн аһардым диэн Татыйык буотахпын мин күн Тыгыйык диэммин. Тыгыйык Татыйык диэн тус туһунан аха уолум бүгүн эфиргэ кыттыаҕа уолбун көрдөрүөҕүм хэп олох онно кыттаары кэтэһэн олорор. Аха эфиргэ бүгүн кыттаҕын олох ыраас футболката кэттиэммин. 12 саастаах уолум. Наһаа үчүгэй. Дии, уолум 12, Татьяна билэр. Аха, 14-тээх, 11-дээх, 10-наах, 16-лаах. Дети большие, внучки 13 лет дииллэр. Ага, здравствуйте, 14 лет. Ага, үксэ бу подросток, оруобуна били ити биллэриигэр баар этэ дии эйиэхэ саастаах оҕолор диэн. Аха. Саамай оҕо туга сайдар кэмэ. Ну, ол иннинэ бастаан маннык өссө диэн буолар дии. Аха, билигин тохтор ити тематыгар киирэбинэ бастаан эн үлэн туһунан билиһиннэриин дьоҥҥо Аха. Ол оннук курдук бу Татьяна 2018 сылтан 18 сыл саҕаланыаҕыттан Качели Юлина диэн системанан үлэлиир тэрилтэни арыйаҥҥын, салайаҥҥын үлэлэтэн кэллин дии сэттис сылын. Ону таһынан Аха, мин буллаҕына олох маны сөҕөбүн сөп, онно бу хаҕалыаххыттан эмиэ кэтээн көрөбүн. Да Санкт-Петербурга филиал арыйар диэн олох мощный дии. Дьон наһаа сөбүлүүр ол иһин. Аха. Дьокуускайга икки филиал бар, Курашова бар центрга 34 дробь 2 уонна 203 микрорайоҥҥа 22 дьиэтигэр бар дии. Уонна дьэ мин билэбин бу Ютубум киэнэ сүрдээх киэҥ далааһыннаахтык көрөллөр. Санкт-Петербургтан даҕаны көрөн олорор буолуохтаахтар. Ол иһин Типанова 25-игэр корпус 1 бааллар. Уонна бу телефон нүөмэрэ. Ону таһынан режим работы таһаардым. Бу Качели Юлина маннык көрүҥнээх үлэлииргэ бу бэйэни кытары дьарыктанарга дии. Понедельниктан пятницаҕа дылы уһун кэмҥэ үлэлиир эбиккитчи олох хассыарда аҕыс аҥаартан киэһэ тоҕус аҥарга дылы. Сэттэн үлэлиибит. Хассыарда сэттэтэн киэһэ тоҕуска үлэлиибит. Хассыарда сэттэтэн уже тренер кэлэр. Уонна онтон хааланан киирэн барар. Онтон администратор кэлэрэ аҕыс аҥартан кэлэр администратор. Hep онно баскыһынньа өрөбүл күн да выходной. Баскыһынньа өрөбүл күн аха. Аха, сөп. Маны скриншоттаан ылын, күндү көрөөччүлэр. Аха, сөп. Баскыһыанньаҕа үксүгэр араас мероприятиелары ыытааччыбыт. Билиҥҥи доруобуйа сыһыаннаах араас олоннох оҕо баскыһыанньаны үрдээн туттабыт эмиэ. Аа, сөп, манна видеоҕа баар сис систэргэ көрбүппүн эттим, Татыйык уолун Кирилл Ботах диэннэр манна Да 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 да. Татыйык Егорова, Татыйык Егоровалыын ровно билсэн. Оҕобут. Дьарыктанар эмиэ. Ааспыт нэдиэлэҕэ ровно кэпсэтэ сылдьыбытым. Сөп. Аха, көрсүбүппүт тыгыйык да татыйык да буолан диэммит. Аха. Һэп, инник диэн билиһиннэрэн туран бу үлэҕит-хамнаскыт сүрдээх киэҥ далааһыннаах эбит. Инньэ диэн туран дьэ бүгүҥҥү темабытыгар киириэххэ проблемабытыгар. Аха. Биллэн турар, оттон оҕолорбут проблемалара билигин хаамай туох оскуола кэнниттэн дии кыһыны быһа үөрэнэн оскуолаҕыттан игин араастаан ассаанка олоруу буллаа дии һэп сыта тура. Ону таһынан телевизор иннигэр оттон бөгдьөйөн олорор да оҕо компьютерга куруук эмиэ бөгдьөйөн олоруу, гаджеттарбыт. Мин бэйэм холобура уолбар уолум онлайн үөрэнэр буолан итини эмиэ олох күнү быһа били хассадатан иккигэ дылы олорор. Наар туохха компьютерга эмиэ. Аха, уонна билиҥҥи кэмҥэ бу дьэ саамай төрөппүт бары киирсэр киирсибит арааһа гиподинамия буолуо дии хамсатаарыбыт. Ордук Дьокуускай куоракка били Саха сиригэр кыһынын оҕо ханна да барара-кэлэрэ суох буолан наһаа хамсаныһыахпыт да Саха сиригэр. Оннук, оннук. Сайыммыт эрэ кылгас баайы онно дьэ хамсата сүүрдэ-көтүтэ сатыыбыт. Ол иһин биир өттүнэн да ону хайааммын бу сылаас сиргэ эмиэ кыстыы олоробун, уолум олох постоянно куруук хамсана сылдьарын ситиһээрибин. Аха. Ол иһин тоноҕос диэн оттон хаама стержень буолла дии ол иһин бу маны кэпсээр типы нарушения осанки мин бу хайаатын Махтал аһаа күн анаа үчүгэйдик баһаартан бартын үчүгэйдик кэпсээтин дии дьэ кырдьык аам улахан проблема биһи төрөппүттэр харахпыт ыалдьар оҕолорбутун көрө-көрө оҕолорбут токуруйан олороллор ханна көрдүн да бу биһи түннүгүнэн көрөн олоробут эмиэ оҕолор хааман иһэллэр басаанкалара барыта көстөр Эп моонньулара иннигэр баран хаалбыт, бары телефоннаахтар. Телевизор ханна тиийдин да дьыбааҥҥа сыталлар, ороҥҥо сыталлар. Уонна постоянно телефоннаахтар дии. Ол тухары биһи көрө билин ыттааха улахан проблема баар. Моонньулара иннигэр баран хаалар. Дии, бөгдьөйөн хаалаллар, крыловидные лопатки диэн баар буолар. Ол аата холобур Блин, бу олорор төрөппүттэр эмиэ боруобалаан көрөн көрөн, холобур, ийэ маннык бөгдьөйөн олорун, бөгдьөйөн олорун, Бу ханныгытын түһэрэн, искитин маннык бөкчөтөн олороҥҥут бу аллараа туттан олоруҥ һэ. Бу маннык олордоххутуна, бу иннигэр баар быччыннаргыт кылгаан хаалаллар, кылгаан хаалаллар дии. Манна туттан көрөн Аа, бу манан. Да, бу быччыннар, иһин быччыннара кылгаан хаалаллар. Һэ? Эти было укорочение мышц диэн буолаллар. Аха. Передней части мышц. Ол аата оҕо турдаҕына даҕаны һэп кини хатаан көннөрөр кыаҕа суох буона спазмирование буолар һэп спазм буолан киһи оҕо хатаан көннөрбөт маны. Ити наһаа туох Бу проблема билигин ити ровно мин мин уолбар итини көрдөрүөххэ эрэ һэп кирик кэлэр. Наглядный пример оҥостуоххай. Кулаҕай наһаа үчүгэй. Аха. Олор эрэ манна миэхэ. Олорон эрэ манна түс түс эрэ. Аха, бу манан бу хайаан хаалар дии. Аха, кычаан хаалар барта инне инне барта маннык тылгаан хаалар инники бычыннарбыт. Маанын иһэр били аллара түһэр уонна бу искит самай туга диэн искит эмиэ кычаан хаалар. Бу бу аата укорочение мышцы буолар. Һэп итинтэн оттаан Манна кыбыстыбатах иһин көрдөрөбүн дии. Молодец. Испит биле саха. Молодец улааттаҕай киһи көрө-көрө үөрэр. Бу манан хайан хаалар? Тардар. Аха. Тардар ини, ровно көрдөрдүн ити. Истэрэ тардар, ханна тардар, Пиловидные лопатки диэн баар буолар, компьютерная шея диэн эппитим курдук моонньун ингер баран хаалар дии. Ону таһынан сколиоз, сколиотическая осанка диэн баар буолар. Аха, бу оҕо көхсө үчүгэй, Биһиэхэ кэллэҕинэ сайын кэллэххитинэ өссө Оттон дьарыктаныахпыт. аха бу билигин төрөппүттэргэ көрдөрүөхпүн баҕарабын, то бу билигин көннөһүт. Билигин көрдөхпүтүнэ ити махтал ровно көрөн эттин дии, көхсө көнө диэн. Тоҕо диэн аха Биллэр, олор эрэ. биллэр. Аха бу бу уол кыра эрдэҕиттэн арахиттаах этэ һэп. Арахиттаах буолан олох бу түөһэ иһирдьэ киирэн хаалбыта. Аха, манан түөһэ агдаката иһирдьэ киирэн хаалбыта, инньэ гынан иһэ таххан кэлбитэ үһү, Петровна этэрин курдук. Аха, били мануальщикка даҕаны сылдьаммыт, онно бу билигин хаамай оттон бэйэм ити астынарым кыайбытым диэн олох йоганан. Аха, сарсыарда аайы батта аха бас бастаах кыратык кыһырсыылаах игин этэ, онтон кэлин олох туох буолла. Аха, уонна бу билигин Эфир оттон биир өттүнэн эмиэ оҥорорум албаһа диэбиккэ дылы, уолбун илдьэммин олох эйиэхэ дьарыктаарым. Оннук сөпкө этэҕин. Олох кэтэһэбин. Хаата да ханна да оҕолорго түргэн баҕайытык процесс барар. Ол иһин олох кэтэһэбит. Махтал, махтал модель буолбуккар. Аха, ону дьэ араас типтэр бааллар дии. Холобур ити сутулая диэн баар. Оо, били олох Крыловидные лопатки, маннык түһэн хаалар дии. Ону таһынан били плоская диэн баар. Плоская диэн была уота естественный изгибтара суох. Киһиэхэ естественный изгиб диэн баар буолуохтаах. Маннык диэн баар буолуохтаах. Маннык моонньутугар баар буолар. Уота лордоз диэн буолар, шейный лордоз, онтон кифоз диэн буолар уонна поясничный лордоз диэн буолар. Ону наһаа били быччыҥнара мөлтөх буоллаҕына оҕо көбүс көнө эмиэ буолан хаалар. То есть естественный изгибтара суох буоллаҕына Кини амортизацията суох буолар эмиэ. Ити, ити проблема эмиэ баар онно. Уонна буоллаҕына чэ эппитим курдук сколиоз, сколиотическая осанка диэн наһаа элбэх билиҥҥи оҕолорго. Вот, ону Сорох буоллаҕына бу оҕолорго били улахан били ыйааһыннаах буоллахтарына истэрэ эмиэ тахсан хаалар дии. Ол аата буоллаҕына туох диэн була кругло вогнутая осанка диэн буолар эмиэ оннук оннук проблема эмиэ баар. Эп ону барыта тутулуктаах, били мышечные цепи диэн бааллар, бэйэ-бэйэбиттэн барыта тутулуктаах, ону холобур биһи оҕоҕо сөптөөх нагрузка биэриэхпитин наада итиннэ. Били атахтарыттан хаалаан, именно атахтарыгар эмиэ билим плоскостопия бөҕөтө баар дии. Саха оҕотугар үксүгэр плоскостопиялаахтар. Инникини эттэххэ, Олох простойдук баһааран кэпсиир буоллахха, мин биһи наблюдениебыт диэн биһи манна элбэх баар специалиһы кытта бу эрдэ сыл тухары элбэх баар специалиһы кытта үлэлээтибит, араас реабилитологтары аҕаламмыт манна үлэлээбиппит. Ону холобур кинилэр региональнай диэн ааттыыллар региональнай проблемалааххар, үксүлэрэ плоскостопиялааххар диэн. Плоскостопия былаана продольная уонна поперечная диэн, то есть абсолютно плоская стопа диэн наһаа элбэх баар биһиэхэ. Ол тоҕо диэн. Ити, ити тугу кытары сибээстииллэрий да? Аха. Оттон биһи бэйэбит наблюдение куллаады простойдук эттэххэ саха олорор дьон биһи муостабыт куруук тымныы. Һэп, куруук тымныы муостабыт былыргы дьоннорго плоскостопие диэн үксүгэр суох. Бу билиҥҥи бириэмэҕэ баар. Һэп, тоҕо этэр биһиги били дьиэбит тымныы буолла муостаҕа оҕону сыыллыннарбаппыт. Оҕо сыыллыахтаах. Һэп, оҕо сиргэ сытыахтаах, оҕо сыыллыахтаах. Бу именно ползание диэн баар, рефлекс ползания баар буолуохтаах. Ол онно Оҕо били хайыыр буоллаҕына, если он ползает, били быччыннара холбонор, онтон дьэ олорор, онтон дьэ хаамар буолар. Ол этаптарын биһиги били хайаан кэбиһэбит, ходунокко олордон кэбиһэбит, Араас приспособление бөҕөтө баар дии билигин. Эбэтэр Ол оннук э, били олох ытаата дии чороон оҥостон көтөҕө Да, да, да. Били муоста тымныы буоллаҕына, особенно дэриэбинэҕэ дии били ылан көрдөххө, оҕо наар көтөҕө сылдьаҕын дии. Били тымныы, муоста тымныы сылыннарбаккын саамай үчүгэй дьарык оҕоҕо именно сыллыы буолар. Бу оҕо төрүөҕүттэн һэ. Чэ ити этабы биһиэнэ холобур ол чааһы ылан көрдөххө холобур атаҕыттан хааланан, плоскостопияттан хаалан, били глюкоз таза, онтон поясничнай, грудной уонна шейнай отделка баттыгар дьайар эмиэ онтукабыт сөп. Ону таһынан бу даже сыҥаахпытыгар тиийэ дьайар сөп. Ол иһин биһиги төрөппүттэр итиннэ кыһалларбыт сөп, ол ол чааһыгар долгуйарбыт сөп. Итиннэ элбэх үлэни үлэни ыытаммыт биһиэнэ көннөрүү үлэтин эмиэ ыытыахпытын көннөрүөхпүтүн сөп. Оҕо сылдьан оччоҕуна ситэ ити быччыҥа хайдыбатах оҕо кэлин бу подростковай кэмигэр кэлэн сиһэ туппат буолан хаалыан сөп, быччыҥнары туппат буолан хаалыахтарын сөп. Дьэ ол ону көннөрүү. Именно простойдук эттэххэ туох мышечные цепи диэн ол сыаптара сыаһа бииртэн биир тутулуктаах буолар. Холобур, бу атаа плоскостопиялаах буолар тааһыгар эмиэ перекостаах буолар. Тааһа естественно поясничное отделыгар охсор, поясничное отдело груднойугар, шейныйыгар уонна маннык бу туогар төбөтүгэр тиийэ барта туохтанар сөп. Ол онно булла ол онно буллаҕына хаамай-хаамай күүстээх биһиги ону биһи били Куттана-куттана олорбоккобут, биһиги итиннэ үлэ оҥоруохтаахпыт, үлэ ыытыахтаахпыт сөп. Тоҕо этэр биһиэхэ наһаа элбэх оҕо кэлэр, күн наһаа элбэх оҕо кэлэр. Биһиги көрө-көрөбүт, ытыахпытын баҕарабыт. Наһаа улахан проблемалардаах оҕолор кэлэллэр. Запущенный. Төрөппүттэр көрбөккө хаалбыттар, упусти гынан кээспиттэр. Ону ити хаамай-хаамай туох алта саастарыттан саҕалаан ити зона риска диэн баар. Алталарыттан 13-тэригэр дылы иһэр. Итиннэ Биһиги именно туох оҥоруохтаахпыт, үлэ ыытыахтаахпыт. Оҕолорбут көхсүлэрэ көнө буоларын курдук. Көхсү Бу диэн оро именно бу оруобуна бу саастаахтары төһөрүйбүттэрэ сөп. Аны билигин көрөөччүлэрбиттэн ыйытыахпын баҕарабын. Туох проблемалаахтарый оҕолоргут сөп? Ханнык проблема баарый? Холобур, ити мин уолум киэнэ оҕо эрдэҕиттэн рахиттаах буолан ол отукатын кытарынаар үлэлэһэбин. Аны биллэн турар, биһи төрөппүттэр доруобуйа өттүттэн көрөр буоллахпыт сибат да Онтон оҕо бэйэтэ буоллаҕына тас дьүһүнүн өттүттэн көрөр дии, бэйэтин самооценкатын өттүттэн көрөр эт. Доҕотторун таһыгар хайдаҕый, тугуй диэһэр, тоҕо диэн. Бу холоро мин уолум билин подростковайыгар 12-те подростковайыгар киирэн эрэр була диэн гынан тас дьүһүнүгэр наһаа аха тас дьүһүнүгэр наһаа улахан уже болҕомто ууран эрэр хеп урук таҥаһыгар сабыгар прическа тэрин наадыйбат эбит буоллаҕына билигин өйдөөн көрдүк ити баттаҕын төрүт кырыктарбат сөп олох баттахпын уһатабын диэн аха ити били корейскай моданан уһата сылдьар диэн уонна аха омук сиригэр кинини корейскин ду дьоппуоҥҥун ду диэтэхтэрин астынар аҕай сөп уже били тас тугугар ол иһин биһи төрөппүттэр итинэ доруобуйа өрүттэн буолбактабыт оҕолорбут өссө психологияларын өттүттэн дии бэйэлэрин самооценкаларын аха бэйэлэрин тас дьүһүннэрин өттүттэн эмиэ онно ону кытары биллэн турар өссө иһин биир бу кистэр буолбатах олоро үчүгэй көрүҥнээх үчүгэй дьүһүннээх киһи үчүгэй үлэни даҕаны ылыаҕа кэлин үлэтин олоҕун таһыма атын буолуоҕа. Баттыччы бэйэҕитин эмиэ санаан көрүн да бөгдьөгөр киһи ханньаччы баран хаалбыт киһи кэлэн үлэ көрдьөһөрүгэр дуу эбэтэр олох көнөччү туттан бэйэтигэр эрэллээх киһи кэлэрэ дуу Да, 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 уверенность. Аха. Олобу даже Билигин компания суруйун киирдэ ханнык дии, үчүгэй көнөтүк кыһалҕалаахтарый тутта манна сылдьар суруйаллар буоллаҕына, шейни бу хаҥа ханнары коллективка киирэр дуу, туох эрэ хаҥа компанияны кытта билсиһэр буолла, оҕо күнөтүк тутта хапта сылдьар буоллаҕына, бу оҕо, конечно, уже интерес баар буолар буоллаҕа дии, уже холобур бу оҕо увереннай, бу оҕону кытта маннык кэпсэтиэ. Оттон наһаа маннык олох укуһа-укуһа сылдьар буоллаҕа биллэн туран, били уже оттон били оҕолор да быстыа рейтинг эмиэ хайык буоллаҕа дии, кыччаан биэрэр буоллаҕа дии. Ол иһин Оннук ити чааһыгар олох хакка даҕаны. Ити психологияны оҕолор хим биир оҕолор хим биир инстинктивно онно көрөллөр дии бу ньүкүччү тутта сылдьар оҕону олох хим биир эмиэ били буллинг игин диэн иһин биир баар. Оҕо жестокий диэн эмиэ өйдүүбүт баттаһыт. Онтон уже кыахтаахтык уже туттан бэйэтигэр эрэллээхтик туттан киирэр оҕону ким даҕаны оннук буллиннаабат хайаабат да. Конечно. Бу манна суруйаллар сутулость баар дииллэр, шейный хондроз дииллэр. Өссө ханнык Билигин оҕолорго кыһалҕалар баалларый? биһиэхэ оҕолор кэлэр оҕолор этэ кэпсиир буоллахха биһиэхэ даже били холкалаах оҕолор кытта кэлэллэр. Холка диэн били хастаах эрэ дьоннорго былыр баар буолар курдук этэ дии. Билигин буолла холка десять оҕоттон саҕалаан баар буолла. Ити эмиэ барыта нарушение. Били осанки буолар бэртэһэ. Инна былчыннар мөлтөхтөрүн иһин. Биһиги оҕолорбут наһаа хамсаналлар. Ол иһин ити чааһыгар биһиги үлэ ыытыахпытын наада. Хаамай күүстээх киһи этигэр-сиинигэр былчын буолар. Былчын күүстээх буоллаҕына, күүстээх буоллаҕына кини тугубатын көннөрөр. Кини уҥуоҕу көннөрүөн сөп. Ханньаччы барбыт уҥуоҕу, ханньаччы барбыт тоҥоноҕо позвоночнига кини көннөрүөн сөп. Ол иһин Бу манна ровно бу манна холобура хоруйаллар хэп Екатерина холобура хоруйар шейный хондроз диэн хоруйар хэп диагноһа. Билигин салгыы бу эһиэхэ дьарыктаммыт оҕолор результаттарын көрдөрөн эрэбит. Эп ол онно шейный хондроһу кытары үлэлиир үлэ, үлэ төһө өр барарый холобура? Онтон маннык туох диэн өйдүөххэ наада ээ, биһиги биири өйдүөхтээхпит. Бу былчын күүһүрэрэ диэн минимум хотя бы үс ый дьарыктаныан наада ээ. Ити чааһыгар итиннэ Просто целенаправленно үлэлиэххэ наада эһэ. Биһи оҥорор курстар но эһэ көстөр өттө биир ый иһигэр уже көстөр. Бу холобур биһи көрөр буоллахпытча оҕолорбут кэллилэр пасторальнай баланска түһэрдибит до бар уонна через месяц уже через месяц уже меняется. Били хачка көрдөххө до и после того уже оҕо били сымнаҕас буолан түргэнник все-таки оҕо түргэнник результат көстөр. Биир ый иһигэр уже результат көстөр. Аха. Роб, аха, бу билигин итеттин дьэ оҕоҕо результат түргэнник көстөр диэн манна се ыйытыы баара группабытыгар бөлөххө улахан дьону кытары үлэлэһэҕит дуо диэт кыратык ити тема. Улахан дьону кытта үлэлэһэбит. Улахан дьон диэн биһи саамай туох основной целевой аудитория буоллаҕа дии. Остеохондроз, эти протрузия, грыжа, эти раз раз көрүҥ били Простой диэн эттэххэ эмиэ били сидячий образ жизни олорор дьоннор, полкалаах дьоннор биһи целевой аудитория буолар. Биһиэхэ кэлэннэр наһаа үчүгэй дьарыктаналлар, групповой занятиелар. Ол иһин чөө бааты чэпчэки баатык, туох баатык ааһар сөп. Мин буллаҕына ити Билигин кэпсиигин аха дьарык хайдах барарын аны сырдатти. Аха. Ити, блин, оҕолор тустарынан кэпсиэм сөп. Оҕолор дьарыктара биһи вообще подготовкатын хайдах гынал би. Холобур, оҕолорго бу курстара анаан именно сайыҥҥы курстары үһүс үһүс сылбытын оҥоробут, үһүс сайыммытын. А так хара саҕаланыахпытыттан оҕолору кытта үллэһэн саҕалаабыппыт. Тоҕо этэринэн проблемалаах оҕо элбэх баар буоллаҕа дии. Ол онно уобутуран уобутуран бу билин холобур билин буолар курс наһаа үчүгэй, компоновката олох үчүгэй, барыта комплекс курдук буолар иһэ. Бастатан туран, биһиэхэ кэллэхтэринэ, оҕолору биһи диагностикалыыбыт. Компьютерная оптическая топография диэн наһаа үчүгэй аппарат баар сөп, безлучевой способ. Ити диагностика ыннырык үчүгэй медицинский способ сөп. Бу оҕону биһиги 10-15 мүнүүтэ устата бу аппарат түһэрэбит. Уонна ол аппаратка барыта маннык кумааҕыга Биһиэхэ наһаа үчүгдүк быраас биэрэр. Бу быраас укуола биһи кандидат медицинских наук кини кытта үлэлиибит. Врач спортивной медицины и реабилитации диэн Винокурова Светлана Петровна наһаа үчүгэй күүстээх баай быраас. Эмиэ ити чааһыгар оҕо сааҥка үлэлэспитэ кини наһаа ыраатта, ону бэйэтин кытта уже бу хас эмэ время сылтан оттубут бииргэ үлэлээбиппит сөп. Ити компьютерная оптическая топография ынырык ыарахан аппарат. Просто сыаналаах. Аха, билигин билигин техникпун көрдөһүүм, билигин техникпун көрдөһүүм эрэ баһаалыста тугу көрдөрөр эрэ видеоны хэп ити диагностика видеотын ыыппытым. Ону көрдөрө турара билигин кини хайдах Ону холобур ити аппаратка биһи көрөбүт тугуй бу оҕо ранняя диагностика сколиоз диэн. Сколиоз диэн наһаа куһаҕан ыарыы. Эп, билин наһаа элбэх былыры ол иһин биһиги төрөппүттэр иннэ улахан үлэ оҥоруохпутун наада. Бу диагностиканан барыта көстөр. Какая степень, бу скелетическая самка, бу ханнык быччыннары күүрбүттэрэ, бу туга таас хайдах олороро барыта көстөр. Эп, кумааҕыга наһаа үчүгэй барыта оҥоруллан, били график быһыытынан абсолютно объективнай. Эп, киһи буолбатах, киһи хараҕынан көрөн этэрэ буолбатах. Ол иһин ол чаһынан наһаа үчүгэй, до и после киһи оҥороругар олус үчүгэй. Чэ, холобур, бу оҕо биһиэхэ ылла, барыта уһурулла сылдьар, туох рекомендациялара барыта баар, бу плавание сылдьан сөп, манна дьарыктаныан сөп. Эбэтэр холобур быраас этэр, к сожалению, бу маннык дьарык киниэхэ барсыбат, кини быраастарга баран олох конкретно биһиэхэ, к сожалению, оннук туох туохтар эмиэ бааллар сөп. Холобур, уже операцияҕа ыытааччыбыт оҕолору сколиозтаах оҕолор. Уже третья, четвертая степень, уже биһиги онно көмөлөһөр кыахпыт суох. Эп, именно быраастар компетенциялара буолар. Биһи спортивный зал буоллахпыт дии, физкультурно-оздоровительный зал диэммит. Вот, Итини чоҕуна өссө уточняйдаан ыйыттыым эрэ, ханнык диагнозтары кытары эһиги үлэлиигитий? Биһиэнэ сколиотическая осанка диэн буолар, сколиоз первой степени диэн оҕолор оҕолор этэр буоллахха сөп. Эти так называемая холка, остеохондрозы, сутулая осанка, когда у ребенка, ну, плоско, плоская осанка уонна эти кругловогнутая осанка ити биһи туохтарбыт. Ити ити биһи үлэлиир туохпут. Итиннэ биһиги кыайабыт, итиннэ үлэлиибит диэн этэбин. Уонна мышечная слабость итиннэ биһиги үлэлиибит. Холобур, оҕо быччына күүһүрэригэр үлэлэтэбит. Төрөппүттэр итини үчүгэй диэн илиилэригэр ылаллар уонна холобур бу рекомендациялар баар буолар. Быраас рекомендацията. Бу маннык наада, маннык наада, маннык наада диэн үчүгэй баат барытын быһааран кэпсиир, онтукатынан наһаа үчүгэйэ. Ол баар саамай астынарбыт, саамай үөрэр ити саамай-саамай сөбүлүүр диагностикабыт ити баар. Тоҕо этэр Саха сиригэр биир аппарат баар инник ыарахан баһыыналаах, холобур республика бэйэтэ Оттон холобур простой чааһынай киһи ону уйунар кыаҕа суох простой диэтэххэ, ону биһиэхэ холобур бу биһинник төлүүр буолан чэпчэки сыанаҕа биһиэхэ хайыыр. Биһи оҕолорбутун чэпчэки сыанаҕа көрөр диэн этэбин сөп, онтон наһаа үөрэбит биһиги, махталбыт муҥура суох. Онтон иккиһинэн буоллаҕына, хаама үчүгэй диэн бу именно алта дьарык киирэр. Бу икки неделя устата биһиэхэ алта дьарык киирэр. На качелях Юлина. Качели Юлина диэн наһаа үчүгэй тренажердаахпыт. Сэбиэскэй бириэмэттэн саҕалаан кэлбит тренажер бу именно восстановительнай кини основной туга диэн колебательно-волновой диэн буолар тренажер. Чэ простойдук эттэххэ киһини ууннары тардар тренажер. Бу бу быччыннарбыт күүрэн хаалбыт быччыннарбыт Дьэ олох бу маннык уҥуохпут кыччаан кэлбит быччыннарбыт биһиэннэрэ ууннары тардан наһаа үчүгдүк именно расслабление буолар, релаксация, расслабление буолар. Бу биһи сыалбыт тугуй? Билин оҕолорбут олох быччыннар үрдүк күүрэн хааллаҕа дии. Ол онно биһиги расслабляйдыыбыт. Именно на тренажере күн өрүү-өрүү дьарыктаналлара оҕолор. Онтон күн өрүү-өрүү биһиэхэ өссө дальше массаж барар. Бу массажпыт буоллаҕына наһаа үчүгэй профессиональнай массажистардаахпыт. Манна ыйытыы баар һэп. Ыйытыылар киирэ тураллар, ол иһин өссө ыйытыахпын баҕарабын сөп. Атаҕа ыалдьар кыыһым уолум мышцата слабай. Аха так. Мин уолум олох сыыллыбатаҕа, кыратык даҕаны олорон эрэн сразу турда даҕаны хааман барбыта, билигин иһэ тахса сылдьар, атаҕа кыпсыгыр, онно көмөлөһүөххүтүн син дуо? Ровно наһаа үчүгдүк өйдөөн көрбүккүт дии, наһаа үчүгэй төрөппүт сөп. Ити хаамай основной причина тугун этэн таһаардыгыт дии. Оҕо сыыллыбат буоллаҕына быччына мөлтөх буолар. Ити мышцы кора диэннэр бааллар. Бу именно сиһи тутар туохтар сөп. Мышцалар бааллар. Онтуката сөпкө туппат буоллаҕына иһэ маннык тахсан кэлэр сөп. Таас буоллаҕына маннык таһыгар тахсан хаалар. Ол иһин оҕо маннык иһэ тахсан хаалар. Кэдэгэр буолар, иһэ тахсар уонна ити атаҕын ровно ити. Ити атаҕа була вальсная постановка ног диэн буолар. Итиннэ көмөлөһөбүт аһаа. Ити биһи специализациябыт как раз таки иһэр. Итиннэ көмөлөһөбүт. Тоҕо диэн эппитим курдук тренажер ууннары тардар, былчыннары күүһүрдэр, хаамай туга диэн. То есть кини бу ууннары тардан баран, оҕо бу хачайданан, кини өссө былчыннарын күүһүрдэр. Бу Кырата хайым Бу туохха да картинкаҕа көрдөххө бу кыыс просто олох инниччи бара сылдьара наһаа үчүгдүк көрмүттүү. Инник көрөллөр оҕолор. Аха. Билин ханаан көрүн ити ити айылаах инниччи сылдьан төһөлөөх бэйэтигэр уверенная хуоҕа буолуйбат. Ити билин көрөн баран уже төрүт атын Наһаа ону иһи тугу диэн өйдүөхтээххит сөп били сила тренера диэн баар сөп энергия тренера диэн баар биһи тренердэрбит бары профессионаллар буоллахтара дии бары физкультурнай үөрэхтээхтэр уонна бу именно качели Юлина кинилэр үөрэммиттэр бу оҕо кини дьарыктанар туга суох буоллаҕына привычката суох буоллаҕына иһэ бу дьарыкка дьарыгар хамсанан сөбүлээх буоллаҕына кини тугун эрэ сүрэҕэлдьиир буоллаҕа дии сүрэҕэлдьиир буоллаҕына иһэ кини бу группаны кытта үлэлиир буоллаҕына, ол энергията тиийэн кэлэр киниэхэ. Хаама үчүгэйдик сила тренера, энергия тренера диэн иннэ баар. Сила воли тренера диэн баар өссө. Хэп, ол на этой энергии все делается. Хэп, ол иһин профессионал диэн наһаа улахан оруолу оонньуур итиннэ. Хэп, уонна группанан дьарыктаныы диэн оннук улахан оруоллаах. Аха, ыйыталлар. Косолапость помогаете доди? Косолапость эмиэ нарушение была мышечных цепей буолар. Конечно, үлэ үлэ барыан наада хайаан даҕаны, хайаатар даҕаны. Мин эппитим курдук итиннэ быччын быччын хаамай күүстээх быччын буолар киһи дьыалатыгар. Быччыннары сөпкө үлэлээн киирэн бардаҕына ити процесстар эмиэ үчүгэй көнөллөр. Ол иһин пожалуйста, Бу кэлэн дьарыктанар. аха результаттары көрдөхпүнэ холобура иҥнэччи баран хаалбыт киһи көммүт аха дии бу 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 маннык барыта ханналара сразу бу көстөр барыта аха. оҕолор подростоктар аха урукку дьарыктаммыт оҕолор туохтара түмүктэрэ онору көрөҕүт аха Күн уонна өссө туох диэн этээриннээтэ дьи туох массаж диагностика диэтим дии комплекс диэн эттим батта дии массаж диагностика бу дьарык качели Юрина дьарык тренажерга уонна хаама үчүгэй диэн өссө тугуй биһиги бу икки неделя оҕо дьарыктанна кини наһаа үчүгэй маннык расслабление ылла именно релакс буолла бу быччыныгар уонна Күүһүрэ бу именно быччыннар күүрэн хаалбытан туката били босхо баран үчүгэй баатык уже быччыннарын үчүгдүк чувствуйдуур буолар. Ону таһынан биһи үс ыйдаах курс биэрэбит сөп, дьиэҕэ дьарыктанар. Холобур дэриэбинэттэн кэлбит оҕо кини икки неделя кэлэн дьарыктанар, дьиэтигэр кини курстаах барар. Именно туох видеокурс сөп. Бу курсунан кини бэйэтэ эрэ буолбакка, туох баар дьиэ кэргэнэ барыта дьарыктаныан сөп. Үс ыйдаах Наталья уонна күн устата 15 эрэ мүнүүтэ баара буоҕа. Иһэ эмиэ дьарыктаммыккыт, өйдүүргүт буолуо, били холобур 15 мүнүүтэ диэн наһаа кыра. Сөп? 15 мүнүүтэ дьарыктанан, холобур дьиэ кэргэнинэн барыта дьарыктаныахтарын сөп. Ол видеоуроктарынан наһаа үчүгэй уроктар. Просто үчүгэй, сөп? Хас биирдии Биһи былырыын онтон саҕалаабыппыт дьарыктанарбытын. Көрөбүн Үчүгэйин тугу диэ? Бу оҕо хас биирдии былчынан батын чувствуйдур буолар. Оо, маннык быччынааҕа батта, оо, оннук үчүгэй батта, бу быччыны биллээтэ, бу маннык барда диэн төрөппүттэр тэбис-тэҥҥэ эмиэ дьарыктананнар вообще били семья батар результатка тахсыан сөп. Ити түстээх реабилитолог Корнилов Александр диэн Нижний Новгородтан Кини кинини кытта ити разработкалаабыт туохпут курспут һэ. Ол иһин наһаа наһаа үөрэбин ини курстаарыттан үс ыйдаах буолар. Онон сайын устата холобур бу деревня оҕото наһаа үчүгдүк бэйэтин көннөрүнүөн сөп бастатан туран. Уонна иккиһинэн буола холобур бу манна куоракка баар буоллаҕына эбэтэр куоракка оҕото баар буоллаҕына дальше бу икки ый кэнниттэн икки неделя кэнниттэн эмиэ дальше хаалан дьарыктаныан сөп. На качелях Юрина. Билиҥҥи бириэмэ наһаа үчүгэй, сайыҥҥы бириэмэ, сайын бу витамин Д, оҕо элбэхтик хамсаныахтаах, кэлиэхтээх, барыахтаах. Ити саамай благоприятный. Итини итини этиэх буолбутун дии, били туох диэҥҥин этэй? Аҥардас бу дьарык эрэ буолбакка эрэ, өссө туох өттүнэн эмиэ хайыгытта билии өттүнэн. Конечно. Киһи бэйэтин этин-сиинин билиитин, аха. Ону Михаил Итиннэ анаан биһиги, ну, бастатан туран психологы кытта үлэ буолар, төрөппүттэри кытта. Төрөппүт биһи хайдах хайыһатыыбытчы күн туох диэбитчи төрөппүттэр оҕо бөхсөөн олордоҕуна көхсүн көннөр инник олорума диэбиппэттэ дии. Поддержка диэн ийэнэ инники көхсүн көннөр. Ону хайдах поддержкалыырбытын билбэппит оҕону. Һэ? Ону дьэ анаан-минээн били психосоматика диэн үөрэх баар, ол онно анал үөрэхтээх психолог кинин наһаа үчүгэй баһааран кэпсиир бартын. Бу тоҕо манныгый, бу төрөппүт хайдах оҕотун поддержкалыан сөбүй? Баран дьарыктан диэн бөҕө-мөҕө буолбакка, именно хайдах подходтаан бу биһи лекция ыытабыт сөп. Лекция кэпсэтии буолар, психологы кытта, манна анал үөрэхтээх психологы кытта бу сискэ кэллэххитинэ онно специально анаан биһи дьарык ыытыахпыт сөп. Наһаа үчүгэй Бу көрөөччүлэргэ көрүҥ эрэ, холобура бу истээх оҕо турара иһэ олох бүтэн хаалбыт дии. Иһэ сүтэн хаалбыт. Наһаа үчүгэй. Уонна туох диэн баар, витаминизация диэн эмиэ наһаа наада иһэр. Холобур, онно эмиэ лекция ыытыахпыт. Анал быраас бырааһы кытары именно ханнык балыыһаҕа сылдьан, хайдах аналиһы туттаран, бу оҕо хамсаннаҕына туох баар микро-макроэлеменнары барыта чиэр буолуохтаах. Оҕо хамсаннаҕына витамин бөҕө да барар Именно доставка витаминов к мышцам, именно к мышцам, костной системе барар к этим суставам уонна били туохтарга туох баар били уҥуохтарыгар, били туохтарыгар барытыгар витамин чиэр буолар необходимые микро-макроэлементы. Ол иһин питательная Питание для мышц, мышечной системы буолар сөп. Ол онно аналлаах эмиэ буолар оҕо хайдах курдук хайдах курдук анализтары туттаран биһи ону эмиэ хонтуруоллуохпутун сөп, онно анаан эмиэ лекция ыытыахпыт сөп. Ол иһин комплексно Ыйытыыларга, аха, ыйытыыларга киирэбин. Конечно. Эт, аха. Бастатан туран ыйыталлар. Сколько длится занятие одного дня диэн баар. Биэһин мүнүүтэлээх биһиэхэ кэллэххитинэ, то есть оҕо дьарык иннинэн кэлэр, холобур уон бииртэн буолар дьарык. Оҕо уон мүнүүтэ кэлэн иннинэн кэлэн таҥаһын уларыттар уонна сразу дьарыкка киирэр. Биэһин мүнүүтэ устата тренери кытта дьарыктанар уонна ол ол күннээҕи кини дьарыгына онон бүтэр дьарыга. Эп онтон Биэһин мүнүүтэлээх. бу алта сеанс массажтаах диэн Аха. массаж уһуна төһөнүй? Массаж уһуна 30 мүнүүтэ, как раз оҕо сөптөөх бириэмэтинэн. Ол иһин холобур биир күн дьарык буолар, биир күн массаж, биир күн дьарык, биир күн массаж. Как раз ити идея буолар. Чередуйду сылдьар дии. Аха. Онно эмиэ бэйэтэ туохтаах оҕо оҕоҕо өр массаж буолуохтаах, биир чаастаах массаж буолуохтаах, оҕо сүрэҕигэр нагрузка иһин барыахтаах именно 30 мүнүүтэлээх массаж. Саамай табыгастаах Манна оҕолорго. курс сыанатын туһунан ыйытаҕыт, билигин ол темаҕа тиийиэхпит. Как раз ол иннинэ буллаҕына бу эмиэ чэпчэтиини ыйыталлар, итиннэ эмиэ ити туһунан тиийиэхпит, хаччы темата тиийдэхпитинэ. Билигин диагностика өттүгэр 18 саастаах оҕо төбөтө санныттан иннигэр барар буоллаҕына көмөлөһөр дуо? Конечно, көмөлөһөр. Хас, хас, хас саастарыгар дылы оҕо оҕо тугугар программатыгар сылдьар хас сааһыттан улахан киһи киэнигэр 17 сааһыгар дылы оҕо программатыгар кэлэр. Уон сэттэ сааһыгар дылы бу бу именно чемпион осанки кини сылдьан сөп группаларын араартыыбыт оҕолору аҕыстаах тоҕустаах оҕолор атын группа буолар уоннаах оҕолор онтон уон биирдээх уон иккилээх уон үстээх оҕолор атын группа буолар ол иһин улахан оҕолорго аһа саастарынан араартыыбыт уонна нагрузкалара араас араас буолар ону эмиэ өйдүөххэ наада тоҕо этэр бу тоҕус аҕыс саастаах оҕо уон саастаах оҕо бу уон сэттэ саастаах оҕоттон атын буолар дьарыга Сөп, нагрузката эмиэ атын буолуо. Генетическая сутулость бөгдьөгөр диэн баар дуо? Холобур, мин копия мамы бөгдьөгөрбүн олох кырабыттан диэн. Бу манна психосоматика өттүгэр то мин психолог быһыытынан психосоматика өттүттэн этиэхпин сөп. Киһи төрөп оҕо төрөппүтүн көрө сылдьан төрөппүтүн аҥардас генетика эрэ өттүнэн буолбакка эрэ уйулҕа өттүнэн эмиэ копируйдаан ылыан сөп. Врожденный буолбакка эрэ приобретенный буолуон сөп. Сөпкө этэҕин. Итиннэ иһин биһи бартан төрөппүттэрбиттэн уонна били окружениеттан бартан копируйдаан ылабыт. Даже туттуубут, хаптыыбыт барта ол тэбистэн буолар. Ол иһин олох сөпкө этэҕин, психосоматическай момент эмиэ баар. Сүрэҕэр сүрэҕэр 2018 сыллаахха операция оҥоһуллубут оҕоҕо оҕо сылдьыан дьарыктаныан сөп дуо диэн. 2018 сыл сэттэ сыланара түөр оҥоһуллубут сүрэҕэр Уон хас саастааҕый? Сааһа хаһый Ксения? Сааһытта тутулуктаах сэттэ сыланара түөр оҥоһуллубут буоллаҕына хайдаҕый? Ото физкультураҕа сылдьар да оскуолаҕа? Аха. Физкультураҕа разрешениелаах оҕолор чаһыдьаллар эһиэхэ. Да, физкультура разрешениелаах Уонна вообще ЛФК диэн самое простое маннык ыйытыахха Холобур биһиэхэ ити перелом иһин бар дии компрессионный перелом иһин элбэх баар буолар оҕолорго. Кстати, эти онно-манна сылдьаннар ыстаҥалааннар били компрессионный перелом бөҕөтө ылаллар Ол оннук оҕо холобур биһиэхэ через 5-6 месяцев кэлэн дьарыктаныан наада. Быччыннарын күүһүрдэн, биһиэхэ кэлэн дьарыктаналлар. Ол онно именно быраастан ыйытан баран, били быраас ЛФК-ны көҥүллүөхтээх. Быраас ЛФК-ны көҥүллээтэ, ол аата биһиэхэ кэлэн дьарыктаныан сөп. Любые переломы, били илиилэрин, атахтарын иһин тоһуппут буоллахтарына, биэс-алта ыйынан биһиэхэ дьарыктаналлар, уже дьарыктаах буолар. Ол көҥүл наада. Сэттэ сааһын туолар үһү, ЛФК-ҕа сылдьар үһү. Биһиэхэ дьарыктанан сэттэ саастаах диэн кыра биһиэхэ эһэм где-то аҕыс тоҕус сааһыттан уну уҥуоҕуттан көрүөххэ наада. Аҕыс тоҕус сааһыттан биһиэхэ кэлиэн сөп. Сөп Оҕону аҕыс сааһыттан эрэ ылаҕыт дуо диэн ыйыталлар. Онтон онно били туга диэн баар сөп били вес вес уонна рост диэн баар. Ол иһин ол чааһыгар холобур кып-кырайааһыннаах оҕо буоллаҕына уонна кып-кыра уҥуохтаах буоллаҕына хатаан хачыалга хатаан дьарыктаммат ол иһин оннук кыра ограничениелаахпыт. Бу билигин ровно ити психосоматика туһунан хайатабыт ол иһин бу манна кыратык тохтоон ылым психосоматикаҕа сөп бастатан туран холобура мин бу бэйэм уйулҕаһыт быһыытынан психолог быһыытынан үлэлиир эмтиир киһи буоларым быһыытынан миэхэ эмиэ бу Туохтаах дьоннор наһаа кэлээччилэр сиспит ыалдьарыгын Оксанан сис диэн тоноҕос диэн тугуй диэн диир психосоматикабытыгар биһиги, биһиги тирэхпит сылдьар. Батта сүрүн киһи тирэҕэ. Человек, ходящий на двух ногах. Позвоночниктар ол онно тирэҕирэ сылдьабыт дии. Отокол буоллаҕына эмиэ бу ыарыылары мин үөһээттэн алларааҥҥа дылы суруйдум ровно психосоматиканан сөп. Үөһээ бу манна киһиэхэ санныгар үксүн итини холобура бу бэҕэһээ мин тус консультацияны сэттэ киһиэхэ тус консультация оҥордум эбит. Ол сэттэ киһиттэн аҥардарыгар буруйданыы иһэр. Бэйэни буруйданыы төрөппүт били наһаа улахан ирдэбиллээхтик иитэн кэбиспит дьонноро оҕоттон наһаа элбэҕи ирдээн дии, сааһын ситэ илик оҕоттон эппиэтинэһи ирдээн, ол оннук оҕо үксүн буруйдана иһэр, төрөппүтэ особенно атаҕастана сылдьар төрөппүт буоллаҕына, эбэтэр холобура атаҕастана сылдьар диэн тугуй дьон оттон уруккута чэ төрөппүттэргит дояркалар, кыра харах үлэҕэ үлэлии сылдьыбыта диэн, игин диэн инник бэйэни сэнэнии баар буоллаҕына, оҕото бэйэтигэр буруйданыы ылынар. Эбэтэр төрөппүт оҕотун мөҕөр, этэр, кынньыыр, кыйахыыр, үөҕэр, кырыыр буоллаҕына оннуктар даҕаны кэлэллэр. Бэҕэһээ наһаа улахан итинник туохтаах киһи кэлбитэ. Бэйэтигэр ол буруйданыыта олох манна хайыы сылдьар, сүгэ сылдьар. Олох сүгэһэр буолар. Сүгэһэр буолар. Инньэ гынан оннук дьоннор үксүн ити ровно вдовий горб диэн дии. Бу хондуруостара улаатан хаалар хондуруостара буруйданыынан эп. Психологияҕа быыһааччы оруола диэн бар спасатель. Барыларын сүгэ сылдьар эп. Холобура, мин бэйэм туохпуттан ылан кэпсээтэхпинэ, Непосильная ноша диэн буолар. Непосильная ноша. Да, да. Оннугу ылан кэпсээтэххэ, холобура, эр киһи кэлэр. Онно ол эр киһи кэлэн баран кинини туох этэй диэн. Бэйэтин дьиэ кэргэнигэр эппиэтинэс сүгэ сылдьар, кэргэнэ арыгы иһэр, дьахтара оҕолорун бэйэтэ иитэ сылдьар, эбиитин өссө төрөппүттэрин, аймахтарын барыларын хайыйдьар. Бэйэтэ инньэ гынан ыйааһына олох маннык добдоруобай. Онно били үчүгэй буолан дьонун барытын кини эппиэтинэһи сүктэн кыйаханыытын, кыһырыытын эппэккэ барытын сүгэ сылдьар буолан олох били баттатан хаалбыт төрдү. Онно уже психиката уйбат отукатын эп. Инньэ гынан ити буруйданыы быыһааччы оруола диэн эп. Ол олор үксүн ити психосоматикалара халҕыы ити эппитин курдук атын киһи эппиэтинэһин сүктүү, төрөппүт эппиэтинэһин особенно ыал улахан оҕолоро. Аха. Төрөппүт үлэтигэр эбэтэр сылдьар, онно оҕолоргун көр диэн. Эп бырааттаргын оҕолоргун көр диэн. Аха. Эп мин холобура ыал улахан Аха. Эп мин холобура ыал улахан сиэнэбин инньэ гынан олох көр диэҥҥэ мин олох барыларын сүгэһэр оҥостоммун эмиэ дьэһэйдэрбит. Оҕолоргун көр диэн буолар дии, оҕолоргун көр диэн. Дьэ ыал бастакы оҕолоро ыал бастакы сиэннэрэ этидик хэп оҕолоргун көр диэн. Ол ону дьэ сүгэн ити психосоматиката хэп наһаа эмиэ просто сүгэ сүгэһэр оҥостоммун мин эмиэ олох итиннэ баттаппытым итиннэ бастакынан бу олох хондуруос барар. Халҕыы төрөппүт иэһэ диэн баар. Төрөппүт бэйэтэ төлөспөтөх иэһин эмиэ оҕотугар биэрэн кэбиһэр, инньэ гынан оҕо сиһэ ону уйбат. Аһары хонтуруолга сылдьыбыт оҕо, аҕата аһары хонтуруоллаабыт оҕото дьиэтин иһиттэн били таххыбатах олох киэһэ 9 чааска ровно баар буолуохтааххын диэн. Дии ханна даҕаны оонньото ыыппатах, хайаабатах олох була хонтуруолга сылдьыбыт дьоннор ол олор систэринэн эрэйдэнэллэр. Салгыы ситэри болҕомто ылбатахтар. Бу поддержкабыт суох диэн. Наар бобуу, тутуу, ити хааччахха сылдьыбыт ситэри тирэх ылбатахтар, поддержка ылбатахтар эбэтэр хайа эрэ төрөппүтэ суох иитиллибиттэр, эбээҕэ эһээҕэ иитиллибиттэр дуу, эбэтэр соҕотох ийэҕэ иитиллибиттэр дуу, аҕа, аҕа тапталын билбэтэхтэр дуу, аҕа ииппэтэх, ол олор үксүн маннык буолаллар, тирэхтэрэ суох буолар. Уонна ити эппитим курдук, наар үчүгэй, үтүө буола сатаан, тугу эрэ сатаан аккаастаабакка, тугу эрэ сөпсөспөтүн утары сатаан эппэккэ, ол кыйаханыытын, кыыһырыытын бэйэтигэр ыйыстан кэбиспит дьоннор эп итилэр үксүн поясной отделларынан бараллар. Олох ити кыйаханыылара ити быарга олорон хаалан ол отоколоро пояснойдарынан барар эп. Сыаналаммат буолуу. Ити сыаналаммат ити ровно ити маарын эппитин курдук корда пресс игин хоҕо ити мышцалар хайдыбаттала ити киһи бэйэтин сыаналаммат инньэ гынан иһэ халыйан таххан хаалар. Сынньалаҥ суох буоллаҕына киһи сатаан сынньанары бэйэтигэр көҥүллэммэт буоллаҕына уонна саамай аллараа бу кутурукка киһи кутуруктара кин тостор дьонноор игин ити куттал Эп хаамай аллараа куттал сылдьар. Итиннэ ити тазовай, ити таас киэнигэр итиннэ куттал психосоматиката сылдьар. Эп ол иһин Оҕону иитэргэ ити этэргэ дылы оҕону иитэр ааһан иһэр дьыала буолбатах, эмиэ бу маны барытын өйдөөн, бу кини уйулҕатыгар эмиэ төрөппүт буоларын быһыытынан улахан оруолу оонньуубун диэн ити өттүттэн эмиэ эппиэтинэспитин сүктэммит ыттын оҕоҕо дьайабыппын Оннук. бу барыта эмиэ охсуон хайыан сөп дии. Син аһа үчүгэй эттин ровно. Итиннэ психосоматика туһунан. Ити чааһыгар ол иһин биһи итини өйдөөн тураммыт именно психолог үлэтэ наада диэммит ити лекцияны тэрийбиппит. Төрөппүт өйдүөхтээх, төрөппүт били именно киһи төрөппүт барыта оҕотор көмөлөһүөн баҕарар буоллаа дии. Ол иһин итиннэ кып-кыра иногда кыра поддержка наада. Төрөппүт өйдүөн наада. Биһи буоллаҕа ол көхсүн көннөр диэттэн атыны билбэт буоллахпыт простойдук эттэххэ. Ол иһин ити чаһыгар Ол иһин аха аҥардас аха көхсүнү көннөр эрэ диэн буолбакка эрэ бу психосоматика өттө эмиэ баар диэн итини барытын өйдөөн оҕону бэйэтин сааһыгар сөптөөх нагрузканы биэрэн диэһэ. Уонна дьэ билигин сыаналарбытыгар көһүөххэйин бу билигин бэс ыйыгар икки сезон оҥороору олороҕут дии. Икки сезон буолар. Онно сыанабыт уопсай сыаната бу холбо диагностиката, алта били дьарык, алта массаж, аҕа били видеоурок, ону туһанан лекция психолога, лекция врача, бартох диагностика дии, диагностикатын кытта холбоон үрбэкки тыһыынча аҕыс мөһөөх. Бу дьиҥнээх сыаната. Бу дьиҥнээх гыната, ону билигин буоллаҕына бу именно биһиги улахан скидка оҥордубут. Уонна иһи билигин холобур хас бырыһыаннаах скидка буолтарай? Бырыһыаннаах. Суох, суох, суох. Вообще, уопсайа дьоннорго, атын дьоннорго. Билин, билин холобур 10-15 эрэ бырыһыан скидка буолтар үһү. Ону эһиги бу уйулҕа эн уйулҕан бу группаҕа кэлэн истибит дьоннорго анаан биһи төрдүн бырыһыаннаах скидка оҥордубут сөп. Буолата бу курс сыаната икки нэдиэлэлээх курс сыаната 13 тыһыынча өттөмөөх буолар. Маны өссө төгүл хайаан этиэхпин баҕарабын сөп, тоһоҕолоон этиэхпин баҕарабын. Көрүҥэр до 24 мая турар бу сыана сөп. Ону бүгүн буоллаҕына хүлбэ сэттис чыһыла уже үс күн бүппүт бу чэпчэтии хайатаны. Именно вебинарга олорбут дьоннор бу ровный диэн тыл эһиги промокодкут бастаан күн тыгайык тиэргэммыт ону күн тыгайык киһи сразу хайыр тыла сэрэйэр тыла ол иһин именно вебинарга олорбут бу биэһэн алта киһи билиим баар вебинарга эһиги эрэ билэҕит бу тылы уонна ютубка көрөөччүлэр ровный диэн тылы өйдөөн эттэххитинэ эһиги бу сыананан кэлэҕит 13 тыһыынча сэттэ мөһөҕүтү араҥаһынан улахан гына хоруйан биэрдим. Ону таһынан өссө без диагностики диэн баар дии. Без диагностики диэн баар, диагностиката суох 11 тыһыынча 5 мөһөөх буолар. Сөп, диагностикабыт сыаната 3 тыһыынча, ол иһин ону көҕөрөн туран, холобур, ким эрэ диагностикаланыан баҕарбат буоллаҕына, холобур, 11 тыһыынча 5 мөһөөх. Икки нэдиэлэ, алта массаж, алта занятие уонна ити видеоуроктар барыта киирэллэр онно. Наһаа үчүгэй дии да, олох. Наһаа үчүгэй, наһаа үчүгэй, Аха, аҥардас бэйэтэ массаж эрэ сыаната дии диэнэ дии. Оннук, оннук, ол иһин наһаа астыналлар дьоннорбут, төрөппүттэрбит наһаа махтаналлар, биһиэхэ холобур круглогодичный сылдьаллар буолла оҕолор. Результаттара наһаа үчүгэй. Холобур, бу курстар наһаа-наһаа үчүгэйдэр, тоҕо диэтэр күн тыган турар. Витамин Д диэбиккэ витамин Д бу оҕо сайыҥҥы өттүгэр киниэхэ бу дьарыктанара наһаа-наһаа табыгастаах уонна туһалаах буолар. Аха билигин аха билигин өссө баһалыста тугум техникам айта тугу кнопканы таһааран кэбис эрэ хайдах кирэбитий дииллэр билигин бу ровный диэн тылы бу WhatsApp билигин ссылката таххыаҕа ол онно суруйдаххытына бу скидканы туһанаҕыт диэн мин этиэхпин баҕарабын Мантан киһэ мантан киһэ атлаһыаххытын сөп сразу. Сонно Мантан тута. киһэ Ага. Ага, ровно тоҕо Вот, очень хорошая скидка, замечательные девушки диэтилэр. Кыыспын илдьэн сырытыннарабын, махтал, күн хайаан да сюрпризтаах диэтилэр. Аха, оннук эп, мин олох сөбүлүүбүт. Аха, Татьянаҕа махтанабын, кини сөбүлэһэн бу мин туох это улахан чэпчэтиитэ оҥоруохха диэни ол ону ылынан диэһэп. Уонна өссө маннык диэн ыйытыы баар, сиэним көхсүн эргиттэҕинэ тыаһыыр дии, тоҕо диэбиттэр. Ото те. Эмиэ аҕыйахта хамсанар буоллаҕа дии, мөрсүөтүк эттэххэ аҕыйахта хамсанар уонна итини былчыҥнара мөлтөҕүттэн уонна били остеохондроз уже туохтара бааллар буоллаҕа дии, показатели. Ол иһин Именно Раиса Раиса мүччү түспэккэҕин билигин сонно тута уже көрдөрөҥҥүн хайаабытын ордук. Аха. Кэлин олох эрэйдэнэ сылдьыаҕа. Аһа, оттон биһи просто блин хас биһи итиннэ наһаа элбэҕи көрдөхпүтчи, бу оҕолору көрөммүт киһи кырдьык хараҕын уута суох көрбөт, били наһаа улахан проблемалаах хойут баайаҕалаан кэбиһэллэр. Ол иһин олох куоттарбаккаҕыт билигин аа биһиэттэн бириэмэ туохпут эмиэ конечно туохтаах буоллаҕа дии аҕыйах то миэстэбит наһаа Хачыалбыт аҕыс эрэ штука буоллаҕа дии. Ону холобур эбиэккэ ыла дьарыктаныахтарын сөп, эбэтэр эбиэттэн киэһэ дьарыктаныахтарын сөп. Ол иһин иһиттигит аҕыс эрэ хачыал баар, миэстэ хааччахтаах ол иһин ким бастакы өттө төлөөбүт ол кэлэр буллаа. Дьэһэ ол иһин ыла охсун билигин. Сонно тута. Конечно. Оннотон бу июльга эмиэ оҥоруохпут. Июль, июль туһунан ыйыппыттара Вот дии. ровно, ровно ыйыталар ха от ыйыгар скидкалаах скидкалаах От курс ыйыгар буолар да как раз Дети Азиянан, пожалуйста, Баһаалыста, туохтаарыҥ, билигин эмиэ төлөбүрдэ төлөөн кэбиһээриҥ, конечно, скидкалаах буолар буоллаҕа дии. Биһиэнэ барыта сыл даже Аха. били Мин мин иһиттэн санаабар төлөөн була манна кыныахха сөп буолуо. Бу бөлөхтөн тахсыбакка олорун диэн онно бөлөххө уже биллэрии ыытаххытына онно успейдаан көрөн киириэххэ сөп буолуо дии от ыйдааҕы Потом бүгүн да ону кыныахха сөп, да, онно июльга кэтэһэбит эмиэ, конечно. Июль Аха. ыйга дьарык эмиэ От ыйыгар буолуоҕа. эмиэ миэстэ хааччахтаах буолуоттан иһиттигиччи аҕыс эрэ хотел бар, ол иһин от ыйын эрдэттэн броньнаан кэбиһин. Тоҕо диэн Дети Азия кэнниттэн бары от ыйыгар киирээри гыннаххыттан да миэстэ суох буолан хаалыан сөп. Холобур биһиэхэ маннык гыналлар, били именно даже күһүҥҥүнү били броньнаан кэбиһэллэр төрөппүттэр. Күһүҥҥү дьарыктара. Били Мин оҕолорбут ылла үөрэх мин ылыам хааланна этэ даҕаны билигин суруттарабыт то дииллэр Тамара Федорова билигин суруйтараҕын ити ватсапка сонно тута хоруй. Ким бастакы киирбит? Ватсапка бу как раз администраторбыт үлэлии олорор. Билигин же хоруйун, билигин же бартын броньнаан, ити үлэтин бартын манна мантан киэһэ биһи оҥорор кыахтаахпыт. Ол иһин үөрүүнү кытта оҕолорбутун Уонна хоруйан ити дааталарын көрдүгүт дии бастакы сезон бэс ыйын үс күнүттэн 16 күнүгэр дылы икки нэдиэлэ устата иккис сезон бэс ыйын 17-титтэн 30 күнүгэр дылы иһэр. Хайыр хасардааҥҥы уонна эбиттэн киэһэҥҥи диэн икки бөлөх баар дии. Бу хас даҕаны бөлөх баар, хас чаас аайы буоллаҕа дии. Бу уонтан киирэллэр, уон бииртэн Онон бириэмэтин көрөммүт, группаларын араартааммыт оҥоруохпут сөп. Просто холобур бу тоҕустаах уоннаах оҕолор элбэх баа буолан хааллахтарына, били миэстэ суох буолан хаалыан сөп диэн дии. Сөп сөп. Именно группата сөп түбэһэр курдук гына айыыбыт сөп. Сааһынан сөптөөх буоларын курдук гына. Уонна билиҥҥи наһаа үчүгэй, кэлиҥҥи толох дьарыктанан, төрөппүттэр эмиэ бэйэҕит билэн дьарыктанан бириэмэлээх буоллаххытына, сайыҥҥы бириэмэҕэ эмиэ акция бөҕөтө буола турар билигин. Аха. Бу манна ыйыталлар бу чэпчэтиини от ыйыгар туттуоххутун син дуо диэҥҥэ мин туох дьаһаныгыный Татьяна? Туттуохпутун сөп аха. От ыйыгар билин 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 броньнаан кэлиэхтэр наада, билигин заявкатын биэрэн кэлиэхтэр наада. Администраторга заявкатын биэрэн Онно манна Онтон билигин эмиэ өйдөөн дии бу холобур Татьяналааҕы дии кинилэр холобура эһиги миэстэ ылан буруйнаан бараҥҥыт кэлин төлүөм дии сырыттаххытына дуу хайдах да онно тутаһартахтарына кинилэргэ эмиэ аха барыһа суох буолан хаалар буолла дии миэстэ холобура онтон буруйнаан баран кэлбэтэххитинэ ол миэстэ таах хаалан хаалыан сөп хайа эрэ туһаныахтаах киһи оннугар хайаан кэбиһиэххитин сөп. Оннук баар буоллаҕа дии. Ол иһин баһаалыста суруйун от ыйгыбыттарын баҕалаахтар суруйан кэлин администраторга. Администратор ини бартын быһаарыаҕа эһиэхэ. Бүгүн атлаһан кэбиһин. Тоҕо этэр, оттон этэргэ тылы аха, сыҥыттан скидка суох буолар. Бу администраторым уже туохха киирэн турар буоллаҕа дии. Туох этигэр программа Ону таһынан маннык этэбит. Вебинарга сылдьыбыттар бэйэҕитин олох сыаналаан хэп бөлөххө бу секретнэй тылы хоруйуман хэп тоҕо диэн вебинарга киирбэтэх дьоннор билбэтэх дьоннор таһаарбаппыт бөлөххө онно туһунан атын бу билиҥҥи буоларын курдук скидка буолара буолуо да или бөлөххө олорор туһунан скидка дуче Маннык диэн өссө ыйыталлар. Хэп семейнэй диэн баар дуо дииллэр. Оҕобун кытары тэҥинэн диагностика ааһаммын сылдьыахпын сөп дуо дииллэр. Наһаа үчүгэй вопросы. Итиннэ буоллаҕына, хомойуох иһин ытаан оннук гынар кыахпыт суох. Тоҕо этэр оҕо нагрузката уонна улахан киһи нагрузката олох атын. Улахан киһи гиэнэ нагрузката полноценный буолар. Эп? Олох ыныктаахы интенсивнэй, күүстээхтик үлэ барар. Онтон кыра гиэнэ улаҕатын буолар ол иһин күүстээхтик үлэ барар. Онтон кыра гиэнэ улаҕатын буолар ол иһин кыра гиэнэ итини иккиэн бииргэ сылдьар кыахтара суох ол иһин. Уонна оҕолор хаамай интэриэһинэй диэн оҕолор эп төрөппүттэрэ кытта сылдьалларын эмиэ хайыыллар, арыллыбаттар сатаан. Тоһоро араас-араас буоллаҕа дии. Ону кэтээн көрдөхпүнэ холобур наһаа кыбысталлар Ону оҕолору кытта тэбис-тэҥҥэ били үчүгэй баа тренердэрбит наһаа үчүгэй бэһиэлэй баа тренердэр күллэрэ-күллэрэ манна үчүгэй баатык оҕолору кытта дьарыктаналлар. Ону оҕолору кытта Оҕо бэйэ тэҥҥэ оҕо ону кытары арыллан мэниктээн диэн онтон төрөппүтэ баарыгар уже Да, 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 да. Төрөппүт баарыгар уже буолар. Били элбэхтик үлэлээтэхпитчэ инник группалар эмиэ тэрийэ сатаабыппыт ону хата эрэ маннык туох оҕус этилэр. Наһаа эффективнай оһохтор этилэр. Ол иһин били төрөппүккэ күүстээх нагрузка биэриэххин оҕоҕор били ыарахан буолар буоллаҕа дии. Ол иһин ити чаһыгар. Сөп. Аха, так, хастаах оҕолор сылдьаллара диэҥҥэ эппиэттээтибит. Аҕыстарыттан 10 сэттэлэригэр да диэтибит дии. Сөп. Улахан дьон улахан дьоҥҥо сыаната хаһай диэбиттэр. Мин санаабар манна ватсабынан таххаҥҥа эбэтэр Улахан киһи сыаната алтаттан тахса уонна эрдэттэн тахса иһэп. Алтаттан умнан кэс 6 500 курдук иһэп. 6 5 мөһөөх. Ол буоллаҕына күнүскү буолар, хасса дэһэттэттэн киэһэ биэс кытылы сыаната оччо буолар. 6 500 мөһөөх. Били наһаа үчүгэй растяжка группатын тэрийэр ыһычабыт эбиэт кэмигэр. Ол вообще үчүгэй хаҥа эмиэ программа. Именно бу талия, бу именно били женственная фигура буоларыгар күнүскү группа, эбиэккэ кэлэн дьарыктаныахха сөптөөх группа иһэ. Үчүгэй йога, йога элеменнардаах диэн иһэ. Уонна билин сайыҥҥы, билин сайыҥҥы үчүгэй акциялар буола тураллар эмиэ. То есть онтон эмиэ ханата да чэпчэки да буолуон сөп уонна сэттэ тыһыынчалаах буолар киһээҥҥи киһээҥҥи бириэмэҕэ. Киһээҥҥи бириэмэ былдьаһыы ол иһин Ити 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 биир дьарыга биир дьарыгын сыаната. Бу аҕыс сыалай абонемент биир ыйдааҕы дьарык. Биир ыйдааҕы дьарык сыаната алтан тыһыынча күнүһүн, киэһэтин буоллаҕына киэһэтин 7 тыһыынча диэтин дии. Алта ыйдааҕы дьарык Алта биир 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 ыйдааҕы дьарык онно аҕыс занятие киирэр. Һэп сыаната дьэ эппитим курдук алтаттан тахса алтаҥаар уонна сэттээҥээр тыһыынча буолар. Сөп наһаа үчүгэй Уонна билиҥҥи сайыҥҥы наһаа үчүгэй акциялар буола тураллар. Иһи холобур төрөппүттэр иннин интэриэһиргиир буоллаххытына эмиэ администраторга уһуруйан кэбиһин. Һибилин бу буолуу кытар өссө тахса илик акциялар баалларын эмиэ таһааран кэбиһин. Ой, манна олох интэриэһиргээччи киһи наһаа элбэх ол иһин бөлөххө хайаарын дии администратор олох бөлөххө ыытаарын онно информацияны истэннэр хайыахтара диэһэ оплатаны ыыта оплатаны ыытабын сразу диэн суруйалар махтал аха оплатабын сарсын ыытыам аха сөп номеры пожалуйста ыытыҥҥытый көрүҥ эрэ экраҥҥа просто суруйан туробун ону таһынан кнопка WhatsApp диэн кнопка турар барыта баар олох Баар код диэн барыта баар. Болҕойон көрүн баһаалыста иһит. Так Улахан дьон туһунан ити эппиэттээтибит. Так, ону таһынан биһиги тыаттан киирэхпит этэ харчыбыт наличка диэбиттэр. Аха, сөп. Так, Ону многодет, многодет, многодетным уонна СВО кыттыылаахтарын оҕолоругар скидка баар дуо диэн баар. Биһиэхэ дьэ хаама улахан скидка буолтара дии. Биһиэхэ оннук скидка, к сожалению, суох. Били именно түөртэн диэн били максимально улахан скидка. Эп, били олох аһаа. Эп, эндопротез кэннэ сылдьыахха сөп дуо диэн? Сылдьыахха сөп аһаа. Эчи эндопротез кэнниттэн биһиэхэ эрэ сылдьыахтарын сөп, атын сиргэ сылдьар кыахтара суох. Бэйэти бэйэҕин уйунуоххун наада, онно хачыал көмөлөһөр. Итиннэ били секреттэрдээх бэйэтэ эмиэ кинилэр холобур иһин би дьарыктаныахтарын наада. Киһи барыта дьарыктаныан наада. Олох ытымыахха наада, хамсаныахха наада, хааҥҥын сүрдүөххэ наада, быччыҥҥын күүрдүөххэ наада. Ити олох сытар диэн олох сыыһа. Һэп. Уонна дьэ эпэрээссийэ кэнниттэн, эндопротез кэнниттэн хайаатар да хамсаныы барыан наада, эмиэ питание барыан наада, били именно дальше хайабатын курдук ол онно именно ол онно анаммыт биһиэхэ биһиэхэ чылбытыгар дьарыктаныахтарын сөп диэхпин сөп диэн этэр кыахтаахпын. Тоҕо этэр онно ограничениелаах ол иһин. Отой имигэһэ суох буоллахпына сатаан сылдьабын дуо диэн? Кэлиҥ, баһаалыста дьарыктанан. Конечно, дьарыктана. Киһи барыта имигэс буолбатах. Наһаа үчүгэйдик кэлэҥҥит олох. Манна дьоннор даже хаастаах дьоннор, хэп, 60 хаастаах дьоннор шпагатка тиийэ түһэр буолаллар. Анаан көрөҥҥүт иһэр. Биһиэхэ аастаах билигин дьарыктана сылдьар клиеммыт 76 аастаах баҕалаах албыннаабат буоллахпына иһэр. Ол били ограничение тоһох буолан наһаа үчүгэй. Наһаа билэн дьаллар дьоннор кынаттаах курдук буолан тахсаллар. Бииртэн тахсалларыгар олох били олох походкан кытта олорор, били хааман иһэрин кытта олоруйар. Олох наһаа үчүгэй буолар киһи. Били хамсаныын барта олоруйар. Һэ, тоҕо ити хачыал секреттаах бэйэтэ. Һэ, ити хачыалга дьарыктанан ити колебательно-волновой буоллаҕа дии. Секретэ иннэ сылдьар. Били именно утроба матери курдук, һэ. Эн били ийэн туох диэн утроба диэн туох диэн буолата хахалыта Киэли. Киэл киэли аха киэлигэр сытар курдук буолар именно ол онно ол состояние киирэҕин ол иһин эн настроениеҥ тупсар ол иһин эн били олох бэйэҕин спокойно именно утуйар уун тупсар һэ аһыыр аһын аһылыгын кытта утуйар диир курдук э итинник точно баар Ол иһин итиннэ даже бастакы дьарык кэнниттэн эффект первого занятия диэн баар. Бастакы дьарык кэнниттэн итиннэ наһаа үчүгэй чувствуйдуоххут мин эрэннэрэбин иһитинэ. Биһиэхэ Манна ровно кэлин манна онно ровно ыйыталлар хэп бу төһө өр дьарыктаныахха нааданый бу туох кэнниттэн курс кэнниттэн киһи онтон хаҥаттаан эмиэ барыан дуо диэн тугу этэй манна ханна эрэ баар этэ хэп Вспомогательный наада дуо диэн. А вот биир сезон туһалыыр дуо или постоянно поддерживайдаан сылдьыахтаахпын дуу диэн ыйытар. Конечно, наһаа туһалыыр һэп. Бастатан туран, эһиги санаан көрүҥ, эһиэхэ уже туох баар буолар. Именно результат баар буолар буоллаҕа дии, результаты тестирование гэнэ баар буолар буоллаҕа дии, ити туох диэн оҥоробут дии, диагностика диэн оҥоробут дии һэп. Онтон осанкалара көнөр, ол, ол однозначно баар буолар. Ону таһынан былчыннара күүһүрэр, били именно расслабление бар, релакс барар. Ону таһынан иһи үс ыйдааҕы курс ылар буоллахха дии, үс ыйдааҕы. Хэп, ол онтукаҕыт иһэҕэ хаата даҕаны результат аҕалар хэп. Онтон конкретно холобур холобур Бу этэр үс буоллахха ыйдааҕы курс киирэ сылдьар уже. Үс ыйдааҕы курс да онлайн курс киирэ сылдьыбыт иһигэр. Үс ыйдааҕы курс. Тэп ол иһин наһаа элбэҕи биэрэр ити курса биһи олох кыра диэн санааман, холобур дэриэбинэттэн сылдьар дьону мин ытык өйдүүбүн. Оҕолорун икки нэдиэлэҕэ ыытар кыахтаах, онтон үс ыйы быһа манна сырытынара кыаҕа суох буоллаҕа диэбит да, ол иһин ити наһаа сөптөөх табыгастаах буолар ити именно ити чемпион асан киһи. Онтон манна куоракка олорор киһи буоллаҕына, оҕотун баһаалыста сылы быһа ырытынаран Холобур, үс ыйтан уже маннык ынырык үчүгэй маннык стабильно күүстээх результаттар бааллар. Биһиэхэ үчүгэй баар спортсмен оҕолор сылдьаллар. Спортсменнарын таһынан кинилэр манна кэлэннэр дьарыктананнар, бэйэлэрин быччыннарын ууннары тардан, били именно расслаблениеларын, били аһары күүрэ аалбыт гипотонуска сылдьар оҕолор дьарыктананнар результат бөҕөтө ылаллар эмиэ. Ол иһин мин этэбин, ити икки нэдиэлэлээх курс наһаа туһалаах, олох элбэх баайны биэриэҕэ, дьиэтигэр дьарык обязательно баар буолуон наада уонна ото дьарыга баар буолла, бэлэм буоллаҕа дии, иһи оҥоруоххутун эрэ наада буоллаҕа дии бүттэ. Аха. Манна ыйыталлар, ону таһынан салгыы так үрдүк давлениелаахха барсар дуо диэн Үрдүк давлениелаах хаастаах киһи буоллаҕына, оттон улахан киһини ыыталлара буолуо дии. Давлениелаах буоллаҕына, хатаан тугунан таблетканы хатаан регулировкалааҕа буола барсыбат. Именно таблетканы регулировкалыан наада. Ону таблетканы хатаан регуляциялыыр буоллаҕына, дьарыктаныан сөп уонна результаттаныаҕа уонна давлениета сүтүөҕэ со временем. Сөп? Инник результаттар бааллар. Только Бу холобур давлениетын эмин иһэ-иһэ ол истибэт буола сатаан дьарыктанар кыаҕа суох кини. Сөп. Так, абаҕам 65 сааһа, тобуга протез, диагноһа ревматический артрит. Киниэхэ барсар да тиийэн сөп дуо дии? Онтон манан кэлэн дьарыктанан көрүөн наада. Киһи баҕатыттан уже чаһастаах дьоннорго уже точно этэбин сөп. Киһи холобур 67 сааһыгар олох олох оннук үчүгэй состояниелаах буолуон сөп. Крепкое тело, очень хороший тургор кожи, оннук үчүгэй буолаллар сөп. Эбэтэр 50 саастаах киһи уже олох хатаан хамсаммат били мөлтөх баай буолуон сөп. Ол иһин ити киһититтэн тутулуктаах. Ол биһиэхэ маны кэлэн дьарыктанан көрүөн наада, кини баҕалаах буолуон наада. Биллэн туран дии, холобур, бу чудук бу биһиэхэ холобур туохтар сылдьаллар дии Биэхтиэхтээх дьоно сылдьаллар дии. Онно воспаление үрдүк баабыллаа дии. Дьоннор наһаа аттыга бараналлар олох у кого бехтерево заболевание, Чэпчиллэр. но огромное желание, огромное желание. Ол иһин итиннэ хаастаах киһи баҕалаах буоллаҕына, конечно, дьарыктаныан сөп. Только кэлэһиттэн хайан билсиэн наада. Эп этэбин дии ол. Олох айттан тахсыбыт дьоннор хайыллар дии. Уонна оттон диагноһын баттан тутан кэлиэн сөп, тренердэргэ көрдөрөбүт, уонна тренер холобур хайыан сөп, ылабын да ылбаппын дуу диэн эмиэ быһаарыныан сөп. Ол это особенно диагнозтаахтар эбит. Обычно остеохондрознниктар, обычно протрузниктары биһи спокойно ылабыт. Туох да диагноһа суох. Суруга бичигэ суох диэн этэбин дьаата. Дьэ, инньэ диэн, аха, дьэ, инньэ диэн турабын махтал бу ыйытыыларга барытыгар эппиттээбиккэр. Качели Юлина диэн наһаа үчүгэй тренажер, баһаалыста кэлэн боруобалаан көрүҥ. Пробный занятиелар бу улахан дьоннорго этэр буоллаххына баар. Маны тэбин ити маарын хаҕаланыытыгар эфир хаҕаланыытыгар эппитим курдук бу СИС Центр здорового позвоночника диэн үс сиргэ филиаллаах, онно куду Дьокуускай куоракка икки филиаллаах, онно Санкт-Петербурга баар. Атын улуустарга суох. Филиаллара суох, илин Дьокуускай куоракка кэлэҥҥит маны дьарыктанын диэммин. Сөп, ону таһынан Уонна тугу этэбиний, билигин оҕо Кириэнэттэн киирэ дьоннорго киирэ дьоннорго эмиэ экспресс-курсы диэннэр бааллар. Сайыҥҥы өттүн оҥорооччубут. Холобур, аҕыйах бириэмэҕэ икки нэдиэлэҕэ киирэр дьоннорго эмиэ экспресс-курс диэн баар буолар сөп. Эмиэ массажтаах, эмиэ инник дьарыктаах, ону эмиэ администратордан ыйытыаххытын сөп. Эмиэ баар буолааччы. Кылгастык кэлэн барар буоллахха диэн этэбин дии. Сөп, аха, махтал Татьяна. Аха, уонна аха. Аха, эйиэхэ уйулҕан иһин улахан махтал, наһаа үчүгэй Пробное занятие туһунан туох эрэ диэн этэн истэ диэтилэр. Аха, пробнай занятиелар бааллар улахан дьоннорго аналлаах. Онно кэлэҥҥит эмиэ дьарыктанан көрүөххүтүн сөп. Аа, бу пробнайга ыһыктарыахпын баарааҥҥыт диэҥҥит иһи просто бэйэҕит бу миэхэ бассар дуо, мин телом хайдах чувствуйдуур диэҥҥит, мин этим-сииним хайдах ылынарый диэн хаарбаҕалыыр буоллаххытына кэлэҥҥит биир күн биирдэ кэлэн дьарыктанан көрүөххүтүн сөп. Төһөнүй Ону пробнай сыаната? пробнай сыаната биэс мөһөөх буолла. Биэс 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 а? Пробное занятие 1100, да? Биир тыһыынча биир мөһөөх эбит пробное занятие. Аха. Пробнай сыаната биир тыһыынча биир мөһөөх диэтилэр. Аха. Да, да, да. Аха. Хайа баҕарар офиска диэн консультациялаһыахпын сөп дуо дииллэр. Оннук Да, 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 конечно. Ханна чугастыкна Хорошова дуу, 203 году, Чэ, инньэ диэн тураммын, Татьянаҕа махтанабын, бу тахаҥҥын хайааҥҥын этэй? Эйиэхэ эмиэ махтаал күн, наһаа үчүгэй. Кэпсэтэн. Эп, онно бу бу эфирбыт кыратык предысториятын кэпсиэхпин баҕарабыт, тоҕо бу эфир буолбутун. Бастатан туран, биһиги Татьяналыын Бэйэбит бу благотворительнай оҥороммут дии. Туох оҕолору ыалдьар, инбэлиит оҕолору кытары дьарыктанар киһиэхэ ол онно көмө оҥорбуппут, онно ол онтон салҕыы кэпсэтэммит бу маннык таһаардыбыт. Онно уопсайынан бу маннык бэйэ дьарыктаах, бэйэ дьарыгынан дьоҥҥо туһалыы сылдьар дьоннорго ол онно эмиэ анааммын бу маннык Татьяна курдук сөп. Бэйэҕит өҥөҕүтүн, бэйэҕит туһаҕытын дьоҥҥо таһаараҥҥыт маннык кэпсиэххитин баҕарар, салгыы үлэҕитин-хамнаскытын өссө эмиэ ону таһынан үксэтэн билэбии клиеннэри гынаҕалаҥҥыт оннугу билиэххитин көрүөххүтүн баҕарар буоллаххытына сайын билэбии клиеннэри гынаҕалаҥҥыт оннугу билиэххитин көрүөххүтүн баҕарар буоллаххытына сайын мин лааҕырбар ыҥырабын ону бу Татьянаҕа не диэбитим эмиэ Таня миэхэ лааҕырбар кэлэн дьарыктан диэммин дии бу маннык аныгылыы аныгылыы хэп вебинар нөҥүө бу маннык киһи бэйэтин өҥөтүн, бэйэтин табаарын продвигайдыан сөп диэн холобура бу билигин олороммут биир чаас иһигэр кэпсээммит эйиэхэ клиеннэр аҕаллыбыппат да. Оннук бааллар. Аха, киэһэ бу бириэмэ анааммыт, көрсөммүт, ол иһин кыһалҕалаах проблемалаах дьоннор бааллар, ол иһин эмиэ бу маннык бэйэҕит дьарыктаах дьоннор кэлэн хайаан диэн Геран туох диэтэ? Барабын диэтэ да дьарыктана. Вера Ким? туох диэтэй? Вера туох А, диэтэй? блин. Бэйэбитин толкуйдана сылдьабыт ити хайдах гынарбытын. Аха, Наһаа аттарары үчүгэй. дии. Аныгылыы наһаа интэриэһинэй уонна оттон билиҥҥи бириэмэҕэ кырдьык туох буоллаҕа дии, аныгы приемнары барытын туһанан, этэргэ дылы, бэйэҕин биллэрэн, бэйэҥ бааргын биллэрэн, бэйэҥ таптыыр дьыалаҕын били именно продвигайдырга көмөлөһөргүт наһаа үчүгэй. Ити олох улахан Мин буоллаҕа бу дии. иннинэ эмиэ аха Таняны кытары бу иннинэ Инстаграмҥа эфир оҥоро сылдьыбыппыт. Икки сыллааҕыта этэ да, онно били кэпсээбитин дии эмиэ бэйэм кыһалҕаттан бу бизнеһи хаҕалаабытым диэн, бу качеллэри бэйэм кыһалҕалаах буоламмын аҕалбытым диэн сиспиттэр. Оннук буоллааччы. Игирэлэммитим, игирэ оҕолонон бараммын сиһим олох олох кэһэйбитэ улаханнык. Просто эттэххэ олох улаханнык хатаан турбат буолуохпар дылы дьүбүтэ көхсүм. Ол иһин алаах араас методы боруобалаан боруобалаан бу Нижний Новгородтан анаан-минээн бу хачыал диэн аалбытым. Бэйэм Онон туһаммыт буолаҥҥын? бэйэм туһаммыт буолан, конечно. Аха. Биирдэ дьарыктанан баран сразу чувствуйдаабытым, таптаан кээспитим уонна олох бу хаата наада эбит диэн били толкуй кэллэҕэ Аха. дии. Дии. Аттыбар баар Билигин дьон барыта аха. көхсүлэрэ үөрдэр, ол иһин Аха, барыбыта билигин наада диэн. Аха, билигин уонна бу Саха сиригэр, Дьокуускай куоракка сахабыт дьонугар эрэ буолбакка, бүтүн республика олохтоохторугар көмөлөһө сылдьар былаан дии. Мгм, оннук аһаа, наһаа үчүгэй. Мгм. Онтон үөрэбит. Клиеннарбыт үөрэриттэн биһиги үөрэбит. Аха, Туһаналлар. оннук. Эп ол Ол иһин дьэ гынан бу маннык хайдах туһалаах дьарыгынан дьарыктаныаххын баҕараҕын, эмиэ дьоннор эйиэхэ махталынан кэлиэхтэрин, хайдах ситиһиэххин баҕарары билэр билиэххин баҕарар буоллаххына, эбэтэр оннук бизнестаах буоллаххына, билигин хатаан отукан сайдан испэт, сатаан бэйэн үбүн-харчын даҕаны үксээбэт дьоҥҥо хайдах туох буолан туһалааммын, тугунан бэйэбэр үп-харчы оҥостобун диэн оннук санаалардаах буоллаххына, бу сайын улахан дьоҥҥо мин оҕолорго буотах улахан дьоҥҥо «Берег легенды» диэҥҥэ Хаҥаласка Булгунньахтаахха лааҕыр тэрийэбин. Бу манна киһи уйулҕатын туһунан дьэ бу психосоматиканы бүгүн кылгастык ити кэпсээбитим курдук психосоматиканы кытары үлэлэһиэхпит. Туохтары сүгэһэрдэрбитин уһулуохпут сөп, кутталлартан киһи хайдах таххарын туһунан үлэлэһиэхпит, буруйданыыттан, хомойууттан, ону таһынан сыһыаны хайдах олохтооммут. Тоҕо диэн сыһыаны олохтуу иликпитинэ биһиэхэ эмиэ үп-харчы кэлбэт. Сыһыан олохтоно илигинэ эн эмиэ бэйэн сайдыбаккын. Ону хайдах гынан киһи сыһыаны олохтууру, хайдах гынан киһи кэпсэтэрий, итини барытын эмиэ үөрэтэн сөп. Ол оннук курдук биир нэдиэлэлээх улахан дьон лааҕырыгар ыҥырабын. Ол туһунан сиһилии бу телефонум нүөмэриттэн билээрин 8 924 664 2 911 нүөмэринэн. Инньэ диэн тураммын бүгүҥҥү эфирбытын түмүктүүбүн. Запись баар, запись баар буолуоҕа, Ютубка тахсыаҕа. Онно бу билигин ити WhatsApp бөлөх тэрийдибит. Ол WhatsApp бөлөх аны мантан ыла наар үлэлиэҕэ батта дии, онно ыйытыыларга игин. Аха. Махтамматтан киһи үлэлиибит, баарбыт, суруйун, үөрүүнү кытта баар вопростаргытыгар баттар көмөлөһүөхпүт. Махтал. Дьэ. Махтал.